Kasureko 2 Safety Tips. Pag inabot bigla na brownout o power outage, tanggalon tulos ang mga nakasaksak o i-off ang main breaker para maiwasan na magkaigwang problema ang mga linya ng kuryente sa laog kang harong asin baka magdulot ng kasulok. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureko 2. Kasureko 2 Safety Tips. Kung may sanganing kahoy na nakakatama sa linya o kawad ng kuryente, lalo na itong mga nagsisilyab, i-report tulo sa pinakaharining opisina kan Kasureko 2 para maaksyonan asin dai magkausanin dakulang danyos o pagkakakuryente. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureko 2. Applying for a new connection or a change in account name with Kasureko 2, one must undergo first a pre-membership seminar. Who are required to undergo the pre-membership seminar? Only new members and those applying for change in name for existing accounts wherein he or she is a new member. For additional new connections under existing account holders, pre-membership seminar is no longer required. Schedules for the pre-membership seminars are as follows. Every Tuesdays and Thursdays from 8 a.m. to 10 a.m. at the Kasureko 2 main office at Barangay del Rosario, Naga City. Dadangog sa RMN Naga 91.1 DWNX FM asin 1296 DWNX AM ang satuyang kooperatiba sa radyo. Maantabayanan sa oras na alas 9:30 sagud alas 10:30 nin aga kada aldaw na Biyernes. Ang satuyang kooperatiba sa radyo. Sarong regular na programa kan Kasureko 2 na may obheto na makataong giya sa mga paraantabay kan DWNX na maintindihan kan lambang konsumidor kamos na kalakawan kasatuyang kooperatiba ning kuryente. Partikularmente ang mga bagay na mataong kagianan sa maray na iribahan sa lado kan satuyang member consumers. Ang Junta Direktiba kan Kasureko 2 sa pangingenot ni Board President Gay Loreto Hidalgo Pabines asin kan manayamento sa paagi ni GM Melit Candia. Mga kasama, sa tuyang makakaibanan si Senyor Denir Opa Bukay, ang opisyal na tagapagtaram kan sa tuyang kooperatiba. Ang magserbisyo, tiwalaan ng tao, diyan nagsimula aming pangarap. Kahit mahirap, dahil sa disiplina, ngayon nagbunga na ang pagsisikap. Mababa na rin ang ating nilakbay, sa takbo ng buhay kami lagi niyong kasabay, di titigilan. Mga kasama maray na pagkaaga sa Indogabos. Liwat po, aldaw na Biyernes. Ika-17 kan bulan kan Marso taon 2023. Siyempre po, ngunyan aldaw, iyo ang sarunan naman na presentasyon kan programa kan Kasureko 2. Ang satuyang kooperatiba sa radyo, lado teknikal, digdi po sa area kan DWNX. Yan si Radyoman Ray Gomez. And siyempre, ako po ang sa indong lingkod, Radyoman Manny Basa. Dahil mawawara ang tagapagtaram kan Kasureko 2. Nyaon po si kasamang Rener Pupa Bukay. Good morning, sir. Maray naga, tabi, Sir Rener. Okay na. Okay. Yan, good morning, Radyoman Manny. Since sa kabus po na nag-aantabay niya ng pagkaaga, nagdadangog sa DWNX, sa paagi kang radyo. And syempre, sinagdadalan sa Kasureko 2 Facebook page, ang satong kooperatiba Facebook page, DWNX, ayan, Facebook page. Kaya yan, welcome po kamo sa programang ang satong kooperatiba. Mag-iribanan kita sa laog ng sarong oras. Yan, tabi Radyoman Manny, dakol-dakol kitang mapapag-urulayan ngon yan.
igo kitang papaabuto na special district election ang ngunyan na pong papaabuto na April. Ano po, ayan, ang tabayanan po yan at atyan. After lang po kaining sa tuyang mga reminders and syempre, ining mga accomplishment po ni Kasoreko 2. Correct. So ipapaabot na yan, mga paisi hali po sa Kasoreko 2. And meantime, kumusta po ang kalakawan ngunyan kan kooperatiba ang Kasoreko 2? Opo, bali, pagiramdam lang po, duman sa mga member consumer owners na may mga arrears pa sa kuryente o babayadan sa kuryente. Yung mga nakonsumo na nindang kuryente ka mga nakaaging bulan, pwede na kitang magbayad, kadakol-dakol na kitang payment channels na pwedeng dumanan para mag-settle kan sa tuyang account, and syempre sa Kasoreko 2, may mga pagkakautang na gusto pong mag partial payment, makiulay, pwede kita magpasiring sa mga opisina kang Kasoreko 2. Yan, hanggang po yan tinambak si Ruma. Tayo kita naghahapot kang nakaaging aldaw kung pwede man dang mag-accept ng partial payment din sa banwaan kang tinambak. Igo kitang opisina dyan sa tinambak, dyan sa Barangay Santa Cruz, Tinambak. And syempre, iwaman kita sa Calabanga, iwaman kita sa Kanaman, Milaor, and Pili, and syempre, Lisananga City. Ayan, kung may mga kahaputan kita, may mga pakiulay kita sa tuyang mga power bills, di magduwa-duwang magpasiring sa mga opisina kan sa tuyang kooperatiba. Mga collection offices, bukas po yan from 8 a.m. to 5 p.m. Monday to Friday. And pag Saturday, half day po kita, 8 a.m. to 12 noon. Kaya yan, tabi Radyo Manmani. Kung dahil man kita makaka-access o kaya makakaduman sa mga opisina, man kita sa mga malls. Kung kita hindi sa SM, nag-accept na ding may arrears. Dawa nagkakapirang bill na po. Sa indong pagkakautang. Basta dahil paputol, pwede po ako magbayad dyan sa SM City Naga. Yan. And Save More Pili, naman. LCC, yan sa may Abella, pwede po kita dyan. And siguro may play at dyan si mga payment channels ni Kasoreko 2 para at least may guide ang sa tuyang mga member consumer owners si gusto magbayad. And nagpapadagos man po giraray itong sa tuyang massive disconnection. Kaya nagpapagiramdam kita kasubago, yung pambungad tatabi Radyo Manmani, itong pangapudan, si may mga pagkakautang sa tuyang kooperatiba, lalong-lalo na po itong nagkakapirang bulan na, mag-settle na po kita. Dahil ang Kasoreko tungon yan, higot po ang samuyang pagsagibo ng massive disconnection. Baka maputulan kita, abot naman na madagdagan pa ang sinong babayadan pag abot po duman sa reconnection fee. Yan. And after kang massive disconnection na ginigibo madali na naman po itong sa tuyang schedule kan sa tuyang reading period. Maapon po yan March 19. Kaya kung hilingon mo March 17 na ngunyan, sarong aldaw na lang. Saturday, pag Sunday po, mapuuna naman si sa tuyang pagbasa kan sa indong mga metro. Kaya kung di pa ka mo nakasettle kan sa indong mga power bills, ang kang nakaaging bulan, asahan ta na sa mga sunod na semana, ma-reading na naman po ang Kasoreko 2, madadagdagan na naman po ang sendong babayadan sa kuryente. Kaya yan, pakiulay mi po sa sendo, dahil na po maghalat na maputulan kita. Mag-settle na po ang sa tuyang mga power bills, lalong-lalo na po itong may mga arrears. Kaya yan. And ang tabayanan, maiduluwas na siguro by Saturday sa tuyang Kasoreko 2 Facebook page, itong power rates ngunyan na bulan na March. Yan. Siguro ngunyan na aldaw baka 17 makakuha na kita ng data sa Core Plan Department or sa aga March 18 Saturday. Makapost na kita sa tuyang Kasoreko 2 Facebook page si power rates sa residential, commercial, high voltage man o low voltage po yan. Kaya yan, tabi Radyo Manmani, may mga schedule kitang power interruption bago kita kalingaw. Abang-abang may yan. nag-message na tulos sa tuyang live. May reported sa tuya ining Deca Grand Vale 1 dyan sa San Felipe ining Block 10 and Block 16. Yan, iyo po yan si Mayong Kuryente ngunyan. Ongoing na po ang patrabaho ngunyan tabi Radyo Manmani dyan sa Block 10 and Block 16 kang Deca.
Grand Bay 1, Barangay San Felipe, Naga City. Kaya yan, palat-halat lang po kita, mayo pong schedule ng power interruption din sa indong lugar, din sa DECA, kundi yan po nagkaigwa lang ng problema, itong possible ining private transformer ni DECA Grand Bay 1. Ano po, kaya yan, yaon naman po ang sa tuyang crew dyan. And ngunyan pong aldaw na ini, March 17, 2023, si naka-schedule ta po ko tayo ni kasuodma ano po dyan sa Banwaan Kampili, kaya lang tig-move ta po yan ning March 17, si naka-schedule ning 17, tig-move ta ning March 17. Ang apektado po kay ining sa may Barangay La Purisima Kampili, Barangay De Losario, Barangay Bagong Sirang, Barangay Curi, hanggang po dyan sa Barangay Santo Niño Kampili. Ang rason po kayan, ining relocation kang sa tuyang primary lines dyan sa may La Purisima Pili. Nawaraan po yan ng kuryente pasado alas 9 nin aga hanggang po yan ng alas 5 nin hapon. Kaya yan, may schedule kitang power interruption din sa Banwaan Kampili. Okay. In connection yan katong pag-abot ka, Yes po. Presidente, tabi kaya dai dana dagos sabi digdi. Yes po. Iyan tabi Radyo Manmani si dahilan ta. Kung ihilungan mo po kaya medyo maabala kitang maray pag-abot po duman sa kakaigwaning power interruption dahil grabe po si traffic sa Udma, hindi sa may Banwaan Kampili. Ano po, yan, abot taman makakontribute pa itong sa tuyang mga crew na matrabaho po din sa may La Purisima, ano po, Barangay La Purisima Kampili. Kaya yan, tig-move na yan ng March 17, ang unya na pong aldaw na Biyernes. Ano po. And may additional pa po kita, ining sa may Zone 5, ano po, kang Looban, Barangay Santa Cruz Ratay, Calabanga. Bali po ini, section lang po ini, tabi Radyo Manmani kang linya dyan, mawawaraan ng kuryente ining sa may Looban, Barangay Santa Cruz Ratay, Calabanga, na kung saan may tulo po kitang poste na i-relocate, affected kaya ining pagpapahiwas kang tinampo dyan. And may saro kitang additional na poste na papatindugon po dyan sa may Zone 5, Looban, Barangay Santa Cruz Ratay, Calabanga. Nagpuan po ang patrabaho, alas 8:30, madurar po yan hanggang alas 5 nin hapon. Iyo po yan si mga naka-schedule tatabi Radyo Manmani na power interruption ang unyanaal daw pong Biyernes. Yan. Kaya si may mga hapot pa po manunungod sa schedule ng power interruption, kumayo man po kamo ning kuryente ngunyan, namayo po kamo duman sa samuyang mga naka-schedule, pwede po kamo mag-comment sa tuyang live. Ano po, at least makuha si detalye and may forward pa po yan sa concern na area na nakakasako po sa indong lugar. Okay, ayo. So mga kasama Oratsan and Paisi, babasahon ta para malimanagan. Ano po ang initial tabi anong area ang magkakaigwa po nin election tabi kasama Grenier? Yan, at yan tabi Radyo Manmani ilalaog ta po yan. Ining special district election na mangyayari po dyan sa Kanaman District, ining District 6, nasako po kan sa tuyang kooperatiba. Kaya antabayanan po yan. Yan, hopefully ma-invite na naman si mga in charge tabi yan, sige. Kung may mag-qualified na candidate, sana igwa, tayo na lang po ini ay bali Kanaman and Bongbon ang mayo taning director. Correct. May naghapot idi tabi Radyo Manmani, ito daang naka-schedule ta na power interruption kang March 16 dyan sa Calabanga. Tig-postpone po kaya yan kan sa tuyang kooperatiba. Kaya siguro si mga yaon din sa barangay Bigaas, Santa Cruz Ratay and Sibao, going to Sibao, yan, maghalat na lang po kita ng bagong schedule kang power interruption kung yan na maabot pong simana. O kaya baka Holy Week na pala, next week. Yeah. Ayan. Kung data mataanan ng schedule, ngunya na maabot na katapusan, baka yan, maisingit na po ining conversion. Continuation ini kang conversion from single phase to three phase line din sa Barangay Calabanga. Po. And siguro, kung may mga kahaputan pa kita, mananagod sa power interruption,
pwede na po kitang mag-message sa tuyang sa live, hindi sa Facebook page ni Kasureko to. And kansuudma, diretsyon ko na tabi Radyo Man Mani, Sige. nagkaigwaman kita, tig-activate po kan sa tuyang kooperatiba, itong sa tuyang task force, manunungod po duman sa pag-abot kan sa tuyang presidente ng Pilipinas, si PBBM, na kung saan po nagkaigwa kita ng deployment, hindi sa sakop kang Feeder 12. Ang Feeder 12 po, ining sa may Panganiban Drive, na kung saan niya, po dyan si ginibo si groundbreaking ceremony, ining provincial government, yung Camarines Sur. Kaya nag-deploy man kita dyan ng nagkakapirang crew. And ang concentration Feeder 12, Feeder 13, and Feeder 18, and Feeder 52. Ining Feeder 13 and Feeder 18, yaon po dyan sa may Balatas. Feeder 18, ining Kalabaan ka Magsaysay Avenue. Kaya yaon mo po dyan si Satuyang mga crew, nakadeploy kita dyan yung task force. And sa Pili, Feeder 52, hanggang po yung Capitol, kabali po dyan itong Palestina Covered Court. Yaon mo po dyan si Sarong Venue, kang pag-abot ng Satuyang presidente ng Pilipinas. Kaya yan, activated din sa tuyang task force, kasuudma, and nagpapasalamat kita sa gabos ng mga crew na nag-abot sa pangapudan ta, na i-activate po itong task force ta para masiguro ta na nagpapadagos ito sa tuyang supply kang kuryente sa pag-abot kan sa tuyang presidente ng Pilipinas. Okay. Ayan, salamat po sa paagi po kan sa endong lingkod. Yan. Thank you very much po sa gabos sa nag-participate. Okay. And sige po. Sige, dagos na may mga haputig di tabi. Sige po. Tintayin aradyan tabi Radyo Man Mani. Sige. Kang March 11 man, March 11, 2023 Saturday, nagkaigwa po kita ning reorientation, reorientation seminar for complaint officers and consumer service staff as part of our efforts of electric cooperative to address and improve upon various member consumer concern, particularly electrical service application and other consumer concern. Ang nakaagi po yan na March 11, Saturday yan, tabi Radyo Man Mani, pero yaon po din sa tuyang grupo sa panginganot po kang Institutional Services Department and Human Resource Division para magkaigwa po ning reorientation seminar. Ara mo ka itiga-address na hindi tabi Radyo Man Mani. Ito po bagang kahagadan kan sa tuyang mga member consumer owners na ma-improve ang sa tuyang serbisyo pag-abot po duman sa consumer service, itong nag-atubang si mga frontliners yan, para at least ma-improve pa sa indang kaaraman pag-abot po duman sa mga concern and mga nare-receive na ng concern and complaints hali po sa tuyong mga member consumer owners. Tasinda si frontliners pag-abot po sa tuyang kooperatiba. Yan, tabi Radyo Man Mani, ang sa tuyang reports ngunyan na aldaw na ini. And magpapadagos pa po, kadakol-dakol, summary lang po ini ito kayong ginibungon yan. Aram kukulawang kitang oras kung tatanan na po ng gabus na 80 ang gabus na oras pag-abot lang po duman sa tuyong mga reports. Yan, tabi Radyo Man Mani, kung may mga kahaputan, pwede tana pong ilaw yan. Digdi sa hotline tungkol ini sa paabuto na Lenten season, harayo pa man po, pero ano ang magiging aktibidad pag-abot sa opisina, pagbayad nin kuryente, may bakasyon po ang opisina kan Kasureko 2? Opo, siguro by last week o kaya ining katapusan kang March, magkakaigwa kita ning advisory kayan mananungod po duman sa mga schedule kan sa tuyang pagbubukas kang opisina o kaya si mga aldaw na masarado kita hindi po sa papalaugo na Semana Santa siguro masigurado kita kung Merkules, Webes, Biyernes and hanggang Black Saturday mayo kita kayan. Yes. Kaya lang kung may iba pa pong mga announcement, aram ko extended ang sa tuyang weekends. Si initial po bagang approve sa Satuya na naipaluwas po kang Malacanang hanggang pong April 10. Lang yan April 10 na yan kung mabukas na po ang Satuyang collection dahil
nasa ano na po kaya yan eh. Dakulo na nagbabayad, dakulo ng due dates. Kaya sisikapon ta makakaluwas kita ng information na kung sakali man magbuka ang satuyang collection offices kayan sa maabot pong April 10. Pero sigurado na po kita ining Webes, April 6 and 7 hanggang April 8, Mayo po yan ng laong po sa satuyang kooperatiba. And di man po kita kayan masagibuning collection. Okay, di mabukaan sa tuyang collection offices kaya. And advance naman, Biyernes baga ang programa ta, Biyernes Santo Mayo po yan Mayo po, broadcast kayan. Mayang broadcast. Daw yan kang pagkaregos ni Radyoman Manny. So i-make once a year lang nagkakaregos. I-make up to po ang programa tabi para sa management as in junta direktiba. Good morning sa mga opisyal. Make up na lang kita. Bako po itong make up na pula ang lips ay Ang make up lips, tang make up ta po ang programa. Sige. Sige po. Yan. So igwa pa nga ni kasarwal daw pa daw ini. Tabi Sige po. kasamang Rener. Bagay development din sa parte Kanaga. May mga kalakawan po ang sangguniang panlunsod Kanaga na waraon sa paghiling ining mga ISOR sa linya kan kuryente as in cables. Actually garo massive kaya bagang infra project sa Naga, and may plano na itong underground cabling na tabi kasamang Rener. May pag-urulay na sa lado kan syudad sa Casureco 2. Opo, actually bukas po ang satuyang kooperatiba pag-abot sa bagay na yan. Dakulang bagay po yan, dakulang maitatabang kayan sa satuyang kooperatiba. Siguro hindi sa mga bagong bubukasan na Central Business District. Araw kayaning sa may Balatas, as in kung may iba pa pong lugar na pwedeng Almeda. Yan. Kaya lang ang Almeda may existing na po kita dyan ng linya ng kuryente. Pero po yung bagong tigmok na ng mga Central Business District, araw kayaning dyan sa may Balatas Development area, pwede ta dyan pag-adalan ining underground cabling. Sa existing kayong linya kang satuyang kooperatiba, talagang masasakitan kita tabi Radyoman Manny. Lalong-lalo na ang kalaban taigdi itong mga itong right of way na kung saan talagang madidipisilan po sa tuyang kooperatiba and makakontribute naman sa piot kang traffic hindi sa kasentroan kang Naga City. Pero bukas, sabi ko nga bukas po ang satuyang kooperatiba para sa mga araw po kaya na innovation sa tuyang LGU Naga. Kung ihilingon mo po talagang Naga City, dakulon pong infra project na nagpupuuna and maralaog pa lang sa masunod na taon, yun po yan tigpe-prepararan ta pa. Kaya sa partikan sa tuyang board and management kang Casureco 2, basta may i-feed lang sa muya si mga information and bukas kita sa pag-uurulay po sa bagay na yan. Okay, yun mananggad. So bagong ko yan, bagong linya sa mga edipisyong papatugdok kan syudad. Tabi kasamang Rener, bagong obligasyon kan Casureco. So yan, kuyan pa, halawig pang proseso yan tabi kasamang Rener. Bako lang proseso, dapat talagang pag-adala na maray. And dapat sufficient yan sa tuyang pondo. Yan. Imagine inilangan yung pag tatransfer kan mga lumang poste, haloy-haloy and kulang pondo po ang binuputasan kan DPWH sagkod ang Casureco. Anyway, sa Yes, good po. nasimbag mi po ang sa indong kahaputan kan sarong aldaw pa. Okay? Back to you tabi kasama Rener ta Orachan ining paisi ali po sa Casureco 2 sa tuya na pong babasahon. Opo, may mga naghahapot po kay isa sa tuya, mananungod po duman sa tigsagibo pong consultation kan sa tuyang Vice President, kang dating Vice President si Attorney Lene Robredo, kang nakaaging aldaw sa Sarong Hotel in sa Naga City.
bukas po ang satuyang kooperatiba sa mga tabang na pwedeng i-opresir kang satuyang nasasakupan ng mga LGUs po. And syempre sa effort man kang satuyang dating Vice Presidente, nakulang maitatabang po yan sa Samuya po itong nangyari pong pakikiulay sa mga stakeholders kang Naga City, si mga may negosyo po sa Naga na mga member consumer owners ini pong paghurot na mapababa po ang presyo kang kuryente. Kaya nga ni ang satuyang kooperatiba nagigibong maning paagi para at least mapababa ang satuyang taripa sa kuryente. And tigihiling na positibo po ang dadara sa satuyang kooperatiba. Mas dakol na nagtatarabang, mas dakol po ang satuyang puwersa, mas dakol ang boses na dadangunggun kaining mga ahensya kang gobyerno, araw po kay ng Energy Regulatory Commission na saro po yan sa iimbitaran sa maabot pong semana. Yan. Kaya abangan ta po yan. And mas maray po ko kung yaon man pong ibang government agencies, araw po kang Department of Energy, para at least magkaigwa po ning kalinawan itong mga bagay na hinahapot sa satuyang mga member consumer owners. Pag-abot po sa satuyang taripa sa kuryente. Ang NEA, pwede man maimbitaran, and syempre ang PISAM, yan, mas magayon po yan para at least si mga kalakawan kan satuyang board and management kan satuyang kooperatiba, yan, magkaigwa na po ning resulta. Iyon na lang po yan, tigahalat kan sa tuyang kooperatiba. Dakulon kayo nagpa-follow up ngunyan na maabot na naman po ining sa tuyang power bill na maipaluluwas na naman ngunyan na maabot na ngunyan na semana baka sa aga ipaluwas na ng power rates ngunyan pong March 2023. Yan, bukas po kita dyan, and mayo pong pagkontra ang satuyang kooperatiba. Bukas po kita sa gabos na maitatabang kang mga LGUs as in iba pa pong mga stakeholders sa sakop pong area coverage kan satuyang kooperatiba. Okay. May saro lang digdi tabi kasama Grenel sa hotline kang NX. Good morning po. Pakitanong man, bakit brown out sa San Felipe Dica Homes Grand Bale 1? Opo. Kabali na po yan duman sa nai-report ko sa bago. Itong Deca Grand Bale 1, Block 10 and Block 16. Yan. Kabali po yan duman sa ongoing po ang trabaho dyan. Kan sa tuyang crew, servicing crew. Reported na po yan sa Samuya sa bago po alas 9 nila. Igwa padigdi, anong reaksyon kan Caso Reco 2 sa piguhurot na 4-day work week? Kuyan man ini garo kalakawan sa lado nasyonal, aram ini kan Department of Energy hulikan shortage o problema man sa bulos kan kuryente. So ano ang reaksyon kung arog na kayan? Apat na aldaw na lang ang opisina tabi kasamang Griner sa mga opisina kang gobyerno asin pribado. Sa parte po kan sa tuyang kooperatiba, ining apat na aldaw na pagtatrabaho para maka-conserve kita ng energy. Kung hilingon mo po kaya, saro ini sa programa kang Department of Energy. Di ko lang aram may mga pilot na kaya na opisina na ginigibo na po yan. Mas babawasan si number of days na paglaog sa trabaho. Pero dadagdagan po si number of hours na yaong kita sa opisina. Gusto sabihon, kung si usual po na trabaho is 8 a.m. to 5 p.m., pwedeng maglaog kita ng alas 7 ng aga, malawas kita alas 7 ng bangi. And yan po kaya, may epekto po yan pag-abot po duman sa pagtitipid ka sa kuryente. Dahil binawasan mo si aldaw, yan. Pero dinagdagan mo man si oras. Kaya saro po yan kung mag-successful po ining araw ining bagay, pwede taman i-adapt sa tuyang area coverage sa sakop kan sa tuyang kooperatiba. And tigihiling ta na kung maray ang magiging resulta, baka i-adapt naman po yan sa mga LGUs. And syempre sa tuyang kooperatiba. Kaya lang sa parte po kan sa tuyang kooperatiba sa Caso Reco 2,
mamamantinir man po girara itong sa tuyang workforce 24/7. Ano po? Ini applicable lang po kayo ni duman sa mga opisina. Ano po? Office, oo. Alangan man pati ang yaon sa harong apat na aldaw lang malaba tabi kasamang Riner. So magayon may mga panahon lalo na pag summer na talagang may shortage sa tuya pong kuryente. So napapag-ulayan. Updated man ini naghapot na ini. Anyway, tabi sa current issues Yan, okay. Digdi kita. Tabi kasama Grenier. Kung igawa ka pang dagdag para po duman sa paisi ali po sa satuyang kooperatiba. Siguro ma-break muna kita tabi ra duman. Balikan ta po ining sa tuyang topic. Mananungod po hindi sa papaabutan na special district election hindi sa Kanaman district po yan. Okay, mabel ta kami Uratsan. Kasureco to Safety Tips. Pag inabot bigla na brownout o power outage, tanggalon tulusan mga nakasaksak o i-off ang main breaker para maiwasan na magkaigwang problema ang mga linya ng kuryente sa laok kang harong asin baka magdulot ng kasulo. Ay pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco to Safety Tips. Kung may sanganing kahoy na nakakatama sa linya o kawad ng kuryente, lalo na itong mga nagsisilyab, i-report tulo sa pinakaharining opisina kan Kasureco 2 para maaksyonan asin daing magkausanin da kulang danyos o pagkakakuryente. Ay pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Applying for a new connection or a change in account name with Kasureco 2, one must undergo first a pre-membership seminar. Who are required to undergo the pre-membership seminar? Only new members and those applying for change in name for existing accounts wherein he or she is a new member. For additional new connections under existing account holders, pre-membership seminar is no longer required. Schedules for the pre-membership seminars are as follows. Every Tuesdays and Thursdays from 8 a.m. to 10 a.m. at the Kasureco 2 main office at Barangay del Rosario, Naga City. Every Wednesdays from 8 to 10 a.m. at the Pili sub-office at Barangay Anayan, Pili. Every Fridays from 8 to 10 a.m. at the Calabanga Bumbon sub-office at Barangay Kipayo, Calabanga. And every first and last Wednesdays of the month from 8 to 10 a.m. at the Tinambak Siruma sub-office at Barangay Santa Cruz, Tinambak. Don't forget to bring the following: any valid ID and a special power of attorney or notarized authorization letter for representatives of the new member. Kasureco 2, serving better for you. Kasureco 2 Tipid Tips. Itutok o number 1 sana ang electric fan kung solo man lang magamit. Ini para maiwasan na halangkaw ang konsumo ng kuryente, asin maiwasan din na mag-overheat asin magdulot ng kasulo. Ay pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Safety Tips. Pag minahali sa harong o opisina, siguraduhin na naka-off o nakatanggal gabos na non-essential na gamit para maibitara na mag-overheat o mag-short circuit asin magdulot ng kasulo. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Sa inhali ang satong kuryente. Sa simpleng paagi, ini minahali sa mga power generators o planta ng kuryente asin hinahatod ini sa mga harong gamit ang mga gawad asin poste ng kuryente. Inihali man sa man iriba-ibang forma ng power generators asin kan coal hydro asin geothermal power plants asin mga renewable energy sources aro kan solar, wind asin iba pa. Idinidistribuer ini sa buong Pilipinas sa paagi ka National Grid Corporation of the Philippines o NGCP. Asin paghali NGCP,
Idinidistribuer ini sa mga electric utilities araw kan Camarines Sur 2 Electric Cooperative o Casoreco 2 sa saindang coverage area. Bago ini makaabot sa satuyang kanya-kanyang harong. Ano ang nilalaman kang satong power bill? Ang satong power bill minakumpwesto kan mga singilon poon sa generation cost na ipinapasa hali sa mga power generators. Transmission cost na ipinapasa manhali sa NGCP, distribution cost na sinisingil kang satong electric utility araw kang Casoreco 2, susugman ang computation pinagbasehan sa ERC Resolution number 16 as in 20 series of 2009 as in Resolution number 10 series of 2018 as in man and man iriba-ibang bayadon sa gobyerno. Taano araw kaini ang singil sa kuryente? Sa napapaduman ang sinisingil. Araw kaini ang singil kang kuryente ninhuli taiyuman ini ang ipinapasa sa to na singilon kan mga power generators o planta ning kuryente. Lalo na sa pag-abot sa mixed generation cost, transmission cost as in system loss charge, darakan pagbago ning presyo ning coal sa merkado sa kinauban. Halos 80% kan sa tuyang binabayad sa kuryente, minaduman lang sa nasa power cost o sa ipinapasa sana na singilon kan mga power generators as in NGCP. 13% man minaduman sa mga obligasyon niyato sa gobyerno. As in ang nakukualang kan sa tuyang kooperatiba para sa pag-araal daw na operasyon kaini, as in pagmantenir kan sa tong mga pasilidad as in linya, 8% sana. Casoreco 2 Safety Tips. Bago magpaandar generator, siguraduhin na ang main breaker naka-off o may double throw na switch. Ini para malikaya na magbalik ang kuryente sa main line o poste as in makuryente ang mga nagtatrabaho na linemen. Ang pagirumdom na inihali sa Casoreco 2. Casoreco 2 Safety Tips. Maglikay magpalayag ning boradol harani sa linya o kawad ning kuryente. Ini para maibitaran makuryente as in magkausa ng power outage. Ang pagirumdom na inihali sa Casoreco 2. Ang satuyang kooperatiba sa radyo, uya na, sinda kasamang Riner Bukay, asin radyo man manibasa. Mga kasama, balik kita sa satuyang programa. Iwat ini si Radyoman Manibasa with Casoreco 2 PIO, kasamang Riner Bukay. Sir, balik kita sa satuyang programa. Yan, tabi Radyoman Mani. Papiyawang ko lang dikit ining House Bill number 7426. Ano po? Na kung sa in-approve na po ini sa panduwang reading, ining pagdeklara po kang National Line Workers Appreciation Day. Ano po? Gusto sabihon, nasa panduwang reading na po ining pag-approve kay ining House Bill na ini, na kung sa every first Monday kang bulan na Agosto, tigdideklara po ng National Workers Appreciation Day. Ano po? Pag sinabi bagang line workers, iyo po yan si mga kabalin dyan, si mga lineman, si mga nagtatrabaho sa linya ng kuryente tabi Radyoman Mani. Maski itong mga lineman kang sa tuyang mga internet provider, yan, konsiderado silang mga line workers. Ano po? Dahil ka bali ang mga lineman kan radio station, dahil man Radyo man, iba. Ayan, iba man yan tabi Radyo man. Pero panagtrabaho sa linya, dawa ba kong kuryente, yan. At least natataanan man yung onra. Ano po, sana maipasaro po ini, bali na sa panduwang reading na, ining House Bill number 7426. Ano po, first Monday of August,
na tigdideklara po ning National Line Workers Appreciation Day. Kaya yan, tabi Radyoman Manny. Sana makapasar na ini sa lower house. Yan. Para matanan naman ng onra ining sa tuyang mga lineman init uran aldaw man o banggi nagtatrabaho po sa linya ng kuryente para mamantener lang ang supply kang kuryente na ginagamit sa aral daw sa tuyang mga harong at mga opisina. Yan, tabi Radyoman Manny. Ano po? Okay. Pangadita na ma-aproba na po ini, magpapadagos-dagos na po ini House Bill number 7426. At least igwa kayan kalakawan na yan na lugod ma-apresyar, makapasar as in dagos-dagos na. Saka kung may mga benepisyo, pwede pa. Ayo po, kabali na po dyan ang syempre mga benepisyo kan sa tuyang mga line workers. And ang nag-sponsor kayan si Congressman Sergio Dagook, ang APEC party list. And syempre ang sa tuyang congressman man kang Pilreca, si Congressman Presley De Jesus. Yan. Kaya yan, dakulang bagay po ini sa tuyang mga line workers. Okay. So yan, taon-taon lugar tabi kasama nga ining pangapudan hali po sa Caso Record 2. Oh yan na. Paisi po hali sa Caso Record 2 ginagalangan nyamo na mga miyembros konsumidor. Bot po niya mo di paisi sa Indo na magkakaigwanin pirilian kan gabos kan mga representante sa distrito district election for board of director. Kan representante lang sarap. Pasensya na. Uliton ta po, bot niya mong ipaisi sa Indo na magkakaigwanin pirilian kan representante sa distrito district election for board of directors sa maabot na Abril 1, taon 2023, aldaw po yaning Sabado. Special district election para po sa distrito kan kanakman katakod kaini bot ming ipagirumdum sa gabos na kwalipikadong magboto iyo ang mga naging miyembro sagkod sa Hulyo 3, 2022. Ang huring aldaw kan pagsumiter kan Certificate of Candidacy COC kan mga kandidato ay pinagtalaan sa Marso 22, 2023 aldaw na Miyerkules. Poon alas 8 nin aga sagkod alas 5 nin hapon ang opisina kan Institutional Services Department Member Services Division Caso Record 2 dyan po yan sa Del Rosario, Naga City. Para sa detalyes magbisita o mag-upload sa telephone number 057-0735. Ulitin ta 0917-037-03735. Asin hanapon po si Jonel Pasiona o bagaman si Madam Ana Cristina Vargas kan Member Services Division o kaya mag-email sa msdcasoreco2@gmail.com. Diyos mabalos po ang pangapudan hali po kay Direktor Raymond Hermi Ojada. Siya po ang Sekretary kan Junta Direktiba kan Caso Record 2. Tabi kasama ang Rinel. Yan, okay na. Kumbira. Paisip Pigtawan tang lugar ta ngarig malinaw saro man lang pala na direktor ang kaipuhan. Opo, ining sa tuyang special district election sa District 6 Kanakman District, special kung sabihon ako ini si regular election. Yan. Kaya sa April 1, 2023 aldaw pong Sabado
Yan, magkakaigwa po kita ng eleksyon sa sarong distrito lang, hindi lang sa Kanaman. Kayang-kaya manguta ni Director Ojada, no? Kundi talagang kaipuan mapilapan. Tabi kasama Iyo po. And ang schedule pong inihali po ini sa National Electrification Administration. Yan. At least, kung sakali man, sana may mag-qualified. Ano po? Dahil sa update kaya sa kang MSD, gawa na pong kuaning form, bali may tulo na. Ano po? And ang nagpoon po si submission kang sa tuyang Certificate of Candidacy kang nakaagi pong Lunes, March 13, 2023, and matapos po yan sa March 22, 2023, aldaw pong Miyerkules. Yan. Alas 8, halat po ang sa endong Certificate of Candidacy. Siyempre, kabali na si mga requirements. Poon alas 8 nin aga hanggang alas 5 lang po nin hapon. Sa opisina kang Institutional Services Department, MSD, Member Services Division, Barangay de Rosario, Naga City. Ayan. Si mga interesado po magkandidato bilang representante kang Kanaman District sa Junta Direktiba kan sa tuyang kooperatiba, yan, magpasiring lang sa opisina. May mga qualification kita, tabi Radyoman Manny. May mga requirements, Oo, yan. Requirements for Board of Director. Yan. Correct. Halawigon, letter A hanggang letter R. Maubos ang alphabet. Kaya baga minsan mayo na qualified. Pambihira kung ang pagpresidente kang nasyon, pipira lang ang so ini parte ni kan pagsara tabi kasamang Renner na maging talagang lehitimo asin kwalipikado ang direktor. Yan po sa mga kandidato, aram naman niyo tabi kasamang Renner ang mga requirements na ini. Kaya requirements niya siguro tanan-taning panahon. Sige. Data lang anong malita kada kung Letter A, yan. Certificate of Candidacy. Siyempre, ikaw dapat kaya. Letter B, Philippine Statistic Authority o PSA birth certificate. Letter C, yan. Tulong copy kang resume. Tapos may goyaning tulong copy man kang 2x2 ID picture. Letter D, college diploma, transcript of record, special order or order for completion. 4-year course. Dapat tapos ka ning 4 na taon. Tinawag pa si Presidente. 4 na taon kurso, license or any licensure examination if any, yan talagang magabat na maray ang qualification. Yan. Certificate of membership of good standing form, good standing from the engineering department with the concurrence of finance department. Ayan. Certificate of outstanding dapat kay palanig di mayong utang. Yan. Asin day naputulan. Oo, grabe yan. Grabe talaga. Ang natao Letter kay ni E pa lang yan. Ang natao kay ni an Kasurekodos. Yan, engineering department manager and finance manager. Yan, the finance yan. From finance department, siyempre si finance manager kaya ma-certify. Yan. Letter E pa lang yan. Siguro kung anong talalang iniibaig di. Naon man ini sa Satuyang Kasurego to Facebook page. Yan. Yaon na sa Satuyang live. Yan. Certification from Institutional Services Department, ISD manager, na naka-attender ka ning at least 2 agma for the past 5 years. Yan. Pero saro inis masakita na i-comply. 5 years. Dapat pala nag-attender ka ning agma. Kaya lang nakapira na kitang agma.
kang pandemic. Dua. Nag-ano kita. O kaya na. Kaya. Oo. Basta nag-attender kita at least 2 for the past 5 years. Yan. Hindi, ang iba igdi, court clearances, kabali ang municipal trial court, regional trial court, prosecutor office, tukol-dakol talaga. Yan. For government employees, certificate of employment, yan, kung nagtatrabaho ka sa gobyerno, tapos naka-indicate itong salary grade. Ano po, yan. And makuha ka pa ng permit na tigtutugutan ka magdalagan bilang representante sa untang direktiba kan sa tuyang kooperatiba sa imong distrito. Yan, basahon na lang po, tatakol-dakol ini hanggang letter R, from A to R. Yan, okay, talagang dakol-dakol yan. For government employees, certificate of employment indicating the position in salary grade. Tama itong sinabi mo, no? For private, affidavit of private practitioners. Letter M, clearance from the employer due to resignation, retirement, separation, etc. Yan. Medical certificate. Tapos, Kwento medical pala, certificate. Dapat Drug test. Pambihira. Kadakol. Salen. Kaya Salen kung pa. mo i-declare ang sa imong salen. Baka paglaog mo sa Kasureko, dikit pa lang ang sa imong mo, kandidato mag-irarah lang ka lang sa imong salen. Kay puhan. Pati sa imong salen, i-declara. Spouse, personal data, saro po yan. Maski sa imong agom. Nakubanan Dapat letter Q nakubanan ako. No relationship, pambihira. No Pero, relationship within the fourth civil degree of consanguinity or affinity. Sa Kasureko So yan. any member of Co-op Board of Directors, General Manager, Department Managers, NAIA appointed project supervisor, acting General Manager, or its equivalent to higher position. Pambihira, talagang bawal itong sariling tao sa laog. Yan. Grabe, matindi. Certificate, sarap pa ni COMELEC certification that neither he or she nor his her spouse did not run and recent concluded national or local elections. Pansorin si Pambihira, last year si election ta. So, di dapat ka nagdalagan. Magabat, so talagang malinig. Pero out of maski saro lang na yang digdi sa requirements na dahil siya kwalipikado o dahil nabalgar niya, dahil pwedeng maging direktor. Yan, di ko makasabi dahil kayan Radyo Manmani dahil ikaw kitang screening committee. Baka si iba kaya sabi nga ni Mr. Bukay, saro lang ngayon di ma-comply. Di baka igwa pa man mga alternative na pwedeng i-comply. Kung di ma-comply itong saro, baka igwa pa man hagado ng screening committee, baka di nalugod magpadagos. Kaya nag-advise kita si mga gusto po maglaban ng direktor sa indong distrito o hindi sa Kanaman District, mga taga Kanaman lang po ini, member consumer owners kang Kanaman District, magpasiring sa opisina kang Kasureko to para at least kung may mga kahaputan kita, hindi kaya tabi Radyo Manmani, general lang po ang sa tuya mga information, nakadepende maligirari kita sa indong sitwasyon, takada kaya member consumer may kanya-kanya man po yan. Kumbaga itong sitwasyon kan sa indang mga kahaputan, si presente nindang estado. Baka baga ining poon letter A hanggang letter R na-comply man nindo, tapos igwa pang nahiling duman na pwedeng magkausanin sa imong pagka-disqualified. Sayang. Pwede mo nang maihapot. Sayang. Kaya basahon, i-comply, ang dapat i-comply. And magpasiring sa opisina kang Kasureko to. Kaya lang may nagkuana ng tulo, sana madagdagan pa. March 22 ang last na. Tama? March 22 Yan, March 22, 2023. Next week po yan, aldaw na Miyerkules, alas 8 hanggang alas 5 lang. Kung sabihon,
mahalat kita ning si last day ini kang filing kang COC on alas 8 ning aga hanggang alas 5 ning hapon. Maglampas kita sa alas 5, 5:01, yan, 5:02, then na ma-accept. Then na kita ma-accept. Then mapuon po ang screening kayan, ma-convene ang screening committee pon pong pizza 22 hanggang pizza 25. Yan. Kaya mga pizza 25 siguro, 26, makapalawas na kita ng official candidates kung igwa mag-qualified. Sana igwa. Ano? Para mapanood na po ang mga tukawan sa satuyang Junta Direktiba. Correct. Kaya good luck, ano? And duman sa may mga plano na magkandidato sa yung mga hoben, ano, tabi kasamang Riner, mag-attender ning agma, ano, kamo, kumplituhon, tanarig mayo ning problema. Iyon, dahil mag-violate sa Republic Act 7832, dahil maghabon ng kuryente. Yan, magbayad nin tultul sa kuryente. Yan, okay? Baka gusto tang maglaban ng board, tapos gupalang kita. Talang kita. Di pending na kaso sa nag-violate kita sa Republic Act 7832. Correct. Igwa kaya na aksidente, ano, na nangyayari na ulay ta safe, ano, dahil kita masasalaan na nag-violate kayan, lalo na po ang pag-surumpayan, pakikitakot nin kuryente. Bawal po yan. Sige. Okay. Sige, may mga kahaputan pa kita. Okay. Dahil ko nahihiling kaya digdi sa Facebook Live, digdi sa kuya, mayo naman. And kung kung igwada ang brownout sa Sabado, sa Domingo, karon na take up so bago, ano? Saturday, mayo kita schedule Saturday. Garo ngunya na maabot yan, ano, na Saturday. Ngunya na maabot. Sa Friday pa lang katapos, day pa 24. Day pa. May duwa pa po kitang Friday na baka maka-imbitar kita kan iba mga department, lalo na ang tungkol sa electrical, tabi kasamang Renner, laog pa po sa Fire Prevention Month ini pong satuyang bulan. Sige, pinali tabi kasamang Renner para sa satuyang mga konsumidor. Good morning po sa gabos na nag-comment, ano po, sa satuyang Facebook Live, ganyan. Kisa Rodel, Zait, yung pangaran, Isa Robert, yan, greet ko na lang si Ma'am Shay, yan, Saja, yan, Kisa Noel Girara, yan, Kisa Jose, yan, and ganun masulong si Sir Noel ngon yan. Roel, yan. Roel, yan. Good morning po sa inyo and thank you po sa pag-antabay sa tuya and pag-comment. Yan, kung may mga kahaputan man ka mo, siguro i-reply ta na lang init. Ang iba kaig din, medyo ang concern itong mananagot sa satuyang family and sa satuyang Junta Direktiba. Abangan. Sa mga metro. Si may concern po sa metro, ano, may iguana Subago, yan. Pa-follow up ko na lang po. Si pangaran niya yaon ay disus sa kuya. Yan. Thank you po sa gabos na nag-antabay, tabi Radyaman Manning sa satuyang programa ngunyan na March 17, 2023. Yan. Salamat po sa gabos ng mga member consumer owners. Yaon po ide ang kaibako sa kaibako ngunyan igdi ang IMJ Interactive. Yan. Thank you man. Syempre sa satuyang technical dyan sa DWNX. Yan. Si Radyaman Ray. Radyaman Ray. Yan. Okay. And yan, si Ian saka si Jean, yan, thank you. And may na. Okay na kita, tabi Radyaman Manning. Sa ngaran po, kamanahimento kang kasuray ko to, sa pamamayo po kan sa muyang General Manager si Mamelat Candia, asin sa Junta Direktiba. Sa pahinganot po kan sa muyang Board President Director Gay Loreto H. Pabines. Ini po si Renal po pabukay, magkalibanan kita sa masunod na Biyernes. Ang satong kooperatiba sa radyo. Thank you po and God bless. mabalos kan sa inyong pagantabay, mabalos kasamang Renner, ang sa ibong mga partner dyan. Dito po sa area kan DWNX, nyaon si Radyaman Ray Gomez. Mabalos kan mga nagantabay sa AM, FM, sagod sa Facebook Live. Masunod na po UNC. Ako man po ang sa indong Radyaman Manny Basa, Tatak Arimen, Radyo mo Nationwide. Sa isa't isa, yan ang aming gabay, ang aming tagumpay.
kami ang inyong kanluran. Kasurekodos. Applying for a new connection or a change in account name with Casureco 2, one must undergo first a pre-membership seminar. Who are required to undergo the pre-membership seminar? Only new members and those applying for change in name for existing accounts wherein he or she is a new member. For additional new connections under existing account holders, pre-membership seminar is no longer required. Schedules for the pre-membership seminars are as follows. Every Tuesdays and Thursdays from 8 a.m. to 10 a.m. at the Casureco 2 main office at Barangay del Rosario, Naga City. Every Wednesdays from 8 to 10 a.m. at the Pili sub-office at Barangay Anayan, Pili. Every Fridays from 8 to 10 a.m. at the Calabanga Bumbon sub-office at Barangay Kipayo, Calabanga. And every first and last Wednesdays of the month from 8 to 10 a.m. at the Tinambak Siruma sub-office at Barangay Santa Cruz, Tinambak. Don't forget to bring the following: any valid ID and a special power of attorney or notarized authorization letter for representatives of the new member. Casureco 2, serving better for you.